Hei te 21 o te marama e tū mai nei, tū ai nā whakataetae kapa haka o Te Matatini. He ai ki te toihau a Herewini Parata, ko te tūmanako, kia kaha ake te tū a nā kapa mā roto mai i te reo Māori. Hei tāna, kai nā kaitito waiata te mahi nui. I kōrero mai ia ki a Wena Harawira. Te take i rawe ai ki a au te waiata nā, nō te mea kua noho au i te taha i ērā o ngā tohunga o tēnā me te tito waiata o aku mātua, o aku tīpuna, a Henare Te Owai, a Tuini Ngāwai, a taku, taku kaingākau, me kī ia, taku kōkā Aunty Ngoi, e, ērā āhuatanga katoa. E hāngai ana e, te, te waiata nā ki te kaupapa o te rā, ki te kaupapa o te wā. He aha nei tō karere o tohutohu ki ngā rōpū ka tū ki te, ki te atamira? O me whai kaupapa, tuatahi, me ahu mai i te reo ake o ō rātou iwi, ō rātou whānau, ō rātou hapū, ā, kia mārama mai ngā kaiwhakarongo he aha te hōhonutanga o te kaupapa e waiata nā rātou. Nā, ko ngā waiata i titongia e Tuini Ngāwai, me kī, ko wā rātou waiata ngā mōteatea o te wā i a rātou. Tēnā koe kei roto i ō mahara, Kei roto i ō tikanga e hine. Ka titiro ki te hohonutanga o ōna waiata, ko ngā kaupapa titi rawa i roto i tōna whatumanawa, i te whatumanawa o tōna iwi, o tōna hapū. Ngā mahi kutikuti hipi, ngā waiata ngahau, ngā waiata hātekēhi, tae atu hoki ki ētahi waiata ka i roto i te reo Māori, engari ka uru mai te reo Pākehā, i roto, ka tāpiri mai te reo Pākehā i roto i aua waiata, ka rongo koe i te tohungatanga o Tuini mō te tito waiata. Ka titongia koe he waiata, he waiata hei manaaki mā, mā ngā, ngā kaiwhakarongo mā te, mā te, mā te ao Māori, nē. E, kāre e taiapatia e nā waiata, oh, kāre whakaae te waiata, you know, nō te mea he pēnei, he pērā. A Tuini mā, a ō mātou mātua katoa, ka titongia he waiata i runga i ngā kaupapa hei manaaki mā te hunga whakarongo. Ko tērā i te rangi, tō rite ki ahau. Māmā noa iho te kupu, aho pēnei te kōrero nei, e i te nuinga o rātou, te nuinga o ngā, ngā waiata, ka taea koe te, e, te kite i te ngako, i te kaupapa o te waiata i roto i te, well, he aha te kōrero, he nui te kōrero, e iti te kupu, engari he nui te kōrero i roto i, i ō rātou nā waiata. Ka hoki mai anō. I roto i a Ngāti Porou, ka rongo koe i te rerekētanga o te whakatakoto kōrero o tēnā hapū, o tēnā hapū i, i, i roto i ngā, i ngā kaitito o taua wā. Uh, Kei, kei te aho, kei, kei te pērā tonu ināianei, engari ko te mate o ēnei rā, e, ko ngā kaitito o ēnei wā kāre i te pērā rawa i te tohungatanga o te reo o ngā mātua o ngā tīpuna. Hoi anō, autaia kei te, kei te whāwhā atu tēnei reanga ki ngā, ki te tohungatanga, ki ngā taumata o te reo.